Всероссийскӧй олимпиада чулалӧ 21 общеобразовательнӧй предмет сьӧрті. Вермасьӧм торйӧтӧм нёль этап вылӧ. Это школьнӧй, муниципальнӧй, региональнӧй и заключительнӧй. В этом году более 350 школьников с 7 по 11 класс приняли в муниципальном этапе Всероссийской олимпиады участие. Принимали участие они по 18 предметам. Есть дети, которые участвовали и в олимпиаде и по 9, и по 10 предметам. То есть они одарены не только в одном, да, в русский язык или математика, но и по остальным предметам. Муниципальнӧй этаплӧ результаттэз сьӧрті оргкомитет бӧрйӧ велӧтчиссез региональнӧй этап вылӧ. Ныӧн лоисӧ 9-ӧт, 10-ӧт и 11-ӧт классэзісь челядь. Кудымкарись велӧтчиссез победаэз вайӧны быд год. Каждый год более 20 детей, более 20 школьников 9-11 классов участвуют в региональном этапе. На заключительный этап у нас выезжают в основном это школьники школы номер 1 и школы номер 2, учащиеся Брашкина Василия Николаевича, учителя технологии СОШ номер 1, и учащиеся Цыбина Андрея Ивановича по технологии, они выезжают на заключительный этап на Россию. Региональнӧй этап вылын Перемын география сьӧрті тӧдӧммез мыччалісӧ 5-ӧт номера школаись велӧтчиссез. В городе проходила городская олимпиада. Я показал хороший результат. Нас отправили на региональный этап. Нас готовила учительница географии Овчинникова Вера Ивановна. Вот мы готовились несколько дней. Сложновато было. Соперники тоже сильные были, но особенно из Перми, с разных школ. Призовӧй места Евгений Анастасиякӧт эз босьтӧ, но тӧдӧммез мыччалісӧ не умӧля. География лоӧ предметӧн, кӧда нылӧ бура гленитчӧ, а велӧтны не кӧр, не сёр. Сійӧн участвуйтны эттшӧм олимпиадаэзын челядь пондасӧ одзлань. А помасяс ыджыт вермасьӧм февраль месяцын. Вӧлись сэк лоасӧ тӧдсаӧсь медбӧрья этап вылісь победителлез. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.